Чӑваш Енри специалистсем кафесемпе столовӑйсенче апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тата хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ку енӗпе тӑрӑшуллӑрах ӗҫлемеллине палӑртнӑ. Ку ыйту тавра Чӑваш Енри экономика министерствин тата суту-илӳпе промышленноҫ палатин специалисчӗсем, кафесемпе столовӑй тытса тӑракан усламҫӑсем хула администрацийӗн ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ҫуралнӑ кун, туй, корпоратив. Ҫынсем уявсене кафесемпе ресторансенче ирттерме хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫын нумай хӗвӗшекен вырӑнта инкек сиксе тухасси те пулать. Ҫавӑнпа та кафе-ресторан тытса тӑракансен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫӗнӗ ҫулхи корпоратива ирттерме килекенсен уяв программипе паллашсан та ытлашши пулмӗ. «Ревизорро» программа ертсе пыракан Елена Летучая пирӗн республикӑна килсе кайни пысӑк шӑв-шав ҫӗклерӗ. Специалистсем усламҫӑсене хӑйсен заведенийӗсенче ҫакӑн пек тӗрӗслев ирттерме сӗнчӗҫ. Паха апат – сывлӑх никӗсӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксен правительстви те апат-ҫимӗҫ пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелесе халӑха апат-ҫимӗҫпе тӑрантаракан вырӑнсене ҫитсе курасшӑн. Республикӑри экономика министерствин пай пуҫлӑхӗ Инна Иванова малашне столовӑй, кафе, ресторан тытса тӑракансен пурин те ХАССП йӗркипе ӗҫлемеллине каларӗ. Вӑл апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тата хӑрушсӑрлӑхне йӗркелесе пырать. Предпринимательсем ХАССП йӗркине 2016 ҫулӑн нарӑс уйӑхӗ тӗлне ӗҫе кӗртмесен вӗсене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Пухӑннисем патшалӑх стандарчӗсене ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлемеллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.